bo madimabe ke ba embala ba le tlama ke tlana go di o le hae moseja e khakala bijulu la tla ba futara ga sola gole ge hapetse le fathe le mabuo ga qhoballa di thabeng ga iso go mata ta o khofro jara le tonja di gate di tshwa ke le khaetha di se dithutse fela wa di tlatse bo bua moshwale phakwa ha koloto mo ga re imotsingipeng ga di ga tse ba o eta batho ba tsho ga go ka mahlapa o se le mantsi ya le haeba ba soto ba setilwe e seng ba ga gata ba tsedisitse ke mpaka tshele maponesa e tswa se ka o fela le ditoko tsebe majata ga ipopelle ke tse ngata bangwe ha ke go tetse fa ha empa ba se ba ga kwaetse boholo go ka se kwele go lwana le foreisi tata le fatse la bontata ona le go tlele matsong a beng ba lona mohlomong ga talesa wa tena ba dingwa mo go toka rona matlong a dingwa go swekentse ke bona khiti ya matebele ntse ke heletse ba go kumele qhekule ya bua le ya wa mana o go honna le nao di dimaka le ya makatsa fela ha le kgaotse go reshebisa ka mahlo a batho le mahlabisa dihlong ke tso di boshogwa le gaba ka bobodu setloholo le ya tlontlolola nnete sa le monongwa ha bophelo ha e sa le bapeleng ba mengwaga kgolo